ဒီကနေ့ သီလချီးမြှင့်မယ့် ဆရာတော်ကတော့ မန္တလေးတိုင်းဒေသကြီး မဟာအောင်မြေမြို့နယ် ဗန်းမော်ကျောင်းတိုက် နိုင်ငံတော်သံဃမဟာနာယကအဖွဲ့ ဥက္ကဋ္ဌဆရာတော် အဘိဓဇမဟာရထဂုရု အဘိဓဇအဂ္ဂမဟာသဒ္ဓမ္မာဇောတိက အဂ္ဂမဟာပန္တိတ ဒေါက်တာ ဘဒ္ဒနကုမာရဘိဝံသ ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဩဃာသကန်တော့ကြိုးဖြင့် ညီညာဖျဖြ ကန်တော့ကြပါစို့။ ဩဃာသ၊ ဩဃာသ၊ ဩဃာသ။ ကာယကံ၊ ဝစီကံ၊ မနောကံ၊ သဗ္ဗဒေါသ ခပ်သိမ်းသော အပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်း အကျိုးငှာ ပထမ၊ ဒုတိယ၊ တတိယ တစ်ကြိမ်၊ နှစ်ကြိမ်၊ သုံးကြိမ်မြောက်အောင် ဘုရားရတနာ၊ တရားရတနာ၊ သံဃာရတနာ၊ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့ကို ယုံကြည်မြတ်နိုး အလေးအမြတ် လက်ဆုံမှုတ်၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျှော့ ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ သီလဂုဏ်ကြောင့် ရှိခိုးခြင်း၏တရား၊ သမာဓိဂုဏ်ကြောင့် မြတ်နိုးခြင်း၏တရား၊ ပညာဂုဏ်ကြောင့် ပူဇော်ခြင်း၏တရား၊ သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်တို့ကြောင့် အရိုအသေပြုခြင်း၏တရား ဖြစ်တော်မူသော ရတနာမြတ်သုံးပါးနတ်တို့အား အရိုအသေအလေးအမြတ် လက်ဆုံမှုတ်၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျော့ ကန်တော့ကြသော ပဏာမကုသိုလ်ကံ စေတနာ။ ဆောက်တည်ဆဲဖြစ်သော သီလစေတနာ၊ ကြားနာအံ့သော ဓမ္မသဝန ဘာဝနာကုသိုလ်ကံ စေတနာ ဖြားဖြားတို့ကြောင့် ဘေးခပ်သိမ်း၊ ရန်ခပ်သိမ်း၊ အန္တရာယ်ခပ်သိမ်း၊ ကြောက်ညက်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းလွတ်ပျောက် ကိုယ်သို့ မကျရောက်ကြကုန်သည်သာဖြစ်၍ အသက်ရှည်ခြင်း၊ အဆင်းလှခြင်း၊ ချမ်းသာကြီးခြင်း၊ ခွန်အားကြီးခြင်း၊ ဘုန်းတန်ခိုးအာနုဘော်ကြီးခြင်း၊ ရောဂါအန္တရာယ်သွယ်သွယ်တို့မှ ကင်းဝေးခြင်း အစရှိသော ကောင်းကျိုးထူးတရားအပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံပြီးလျှင် ဘိုးကြကြောင်း သူတော်ကောင်းတရား ကြိုးစားပွားများနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ahaṃ bhante tisaraṇena saha navaṅga samannāgataṃ uposatha-sīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha navaṅga samannāgataṃ uposatha-sīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha navaṅga samannāgataṃ uposatha-sīlaṃ dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. အာမ ဘန္တေပါရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante kāshamāya. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Micchā Micchā chīta chīta vādita vādita viṭuka viṭuka chaṇḍana chaṇḍana mālakantha mālakantha vilepana vilepana dhāraṇa dhāraṇa maṇḍana maṇḍana vibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanā mahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanā mahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Mettāsahagatena Mettāsahagatena cetasā cetasā sabbapāṇabhūtesu sabbapāṇabhūtesu pharitvā pharitvā viharāmi. Viharāmi. Tisaraṇena saha navaṅgasamannāgataṃ uposatha-sīlaṃ sādhukaṃ katvā appamādena sampādetha. Āma bhante vācāya.